¿qué tal amigos? ¿Cómo están? Espero se encuentren muy bien. Sean todos bienvenidos a mi canal Aprendamos Juntos. Keyword Test Utility es un software que provee una interfaz visual para probar cada tecla pues individualmente, claro, de tu teclado. Su principal utilidad es diagnóstico de fallos, que es identificar si alguna tecla pues está fallando o no responde, o si existe el efecto ghosting, lo cual significa varias pulsaciones que a la vez no se registran correctamente. Verificación de teclados, comprobar que un teclado nuevo o recién reparado funciona perfectamente antes de usarlo. Identificación de códigos de tecla, mostrar los códigos de hardware o de Windows que genera cada pulsación, útil para desarrollarse o para solucionar problemas avanzados. Sus características principales, esto puede variar, depende de la aplicación, pero generalmente incluyen detección en tiempo real, visualización de códigos de tecla, interfaz amigable, compatibilidad y multipulsación. Continuamos si es de pago o no. La aplicación que te muestro es totalmente gratuita, la puedes descargar fácilmente y claro, no tiene ningún costo dentro de la aplicación. Ya que tienes toda la información, que bueno, es muy poca, pero pues ya sabemos para qué es, no es para otra cosa, continuemos con su descarga y cómo empezar pues a usar. Así que vamos. Abrimos Microsoft Store. Escribimos Keyword Test Utility. Damos clic en el primero. Posteriormente instalamos. Abrimos. Ya que está listo, lo empezamos a probar. Ahora lo único que podemos hacer en la configuración es nada más cambiarle el color. Y para iniciar nuevamente le damos clic en Clear Records. Listo, como ves pues no tiene mucha configuración, pero sí es funcional para probar nuevos teclados, ya sea recondicionados o nuevos. Hemos llegado al final de este video, espero te haya gustado mucho. Ya sabes, cualquier duda que tengas me lo haces saber en los comentarios. Como te habrás dado cuenta es muy fácil de descargar, utilizar y pues como ven si tengo todas las teclas pues bien. No hay ninguna que pues sea defectuosa o algo así. Te sirve para testear bien tu teclado, si sea nuevo o reparado y así. Pero sí, muy bueno. Si es la primera vez que miras uno de mis videos, te invito a que te suscribas a mi canal, que es totalmente gratuito, no te cuesta nada. Le des like a este video si es que te gustó o te sirvió la información y puedas mirar los demás que espero que en algún momento pues te puedan servir. Así que nos vemos en un próximo video. Adiós.